gearbox yavuta kapena injini mufuna mapatsi a original, bwerani ku Nabale Car Breakers kuliro mapatsi onse a original from Japan komanso German. Nabale Car Breakers, the home of modern cars. Kala tati nachoka kumudzi Malawi. Obwande mukuli chani tsopano kuchokera ku Nyasala ndeko. Okondeka Dodolido. Achimwene muli banja nzathu kumeneko. Ife kuno ayi ndithu Mulungu akutisunga achimwene. Kodi itu nemakamba mobwereza kuti mphatso yayikulu m'moyo mwathu masiku ano imakhala moyo. Ukhala kuti ulipo moyo zodandaula zina ndi zina zimakhala zapo ndi apo basi. Makono kuti tilire zambiri ayi ndithu tidzingovutika ndi matenda m'malingaliro basi. Ndakumvani mamfunsa nzanu apatsidya uja kuti andifunse nkhani zina ndi zina. Ndi akuti nkhani imene inakuchititsani chidwi kwambiri ndi nkhani yokhudza dzonzi. Akuti mukudabwa kuti nangoyikamba kenaka posachedwapa kwachitikanso nkhani ina yake yokhudza dzonzi. Akuti mmafunsa kumeneko kuti kodi ndiye kuti nayankhula nawo dzonziwo chinachitika ndi chani kuti tingowatchula dzonzi kenaka posachedwa china chake nkuchitika. Timadziwa kuti zichitika zimene zachitikazi achimwene kaya ndinganene kuti kaya bwanji kaya koma zachitika zimene mwamvazo ndizoona ndithu. Dzonzi aona kuti pano sipokhala ayi. Democracy ikuoneka ngati yavuta pang'ono. Aona kuti kuli bwino apange zina kusiyana ndi zomwe adazolowera basi. Waona kuti anthu ena ake amadzimva kwambiri kuti iwo ndi eni ake a chinthu china chake. Ndiye sizimafunika kulimbana nazoyi. Paja amati chikakula patuka basi chidutse. Mwamvazo ndizoona. Dzonzi angozitaya basi. Sabata yatha ija ndidati dzonzi zikuoneka kuti pamene ena amapanga zazimanga zingapo iwo anakuganiza zotenga nkhoko yonse ngati chizindikiro chawo. Kwa pano zasintha. Dzonzi apita kuchibakera basi aliphe. Zinazo zooneka kukubwerako. Olankhula ndithu. Ayi dzonziwo asukutibe ifeyo timaodalira kwambiri ayi. Apite basi amenewa. Kaya akungoti pena pake makosana amipingo sungamvetse bwinobwino. Mmene amachitira zinthu zawo zimakhala ngati m'mabanja akwathu kuno Nyasalande. Ukatuka matha kumakhala pena kunyozana. Makamaka mabanja akuno kwathu ku Nyasalande amasiyana ndi mmene amathera kumeneko. Akumeneko akamatha amatha mchizungu. Ayipepa mwaliwe ndaona kuti zokonda zathu zikukhala zosiyana kwambiri. Panopa basi timafuna kuti inu ndine tikhale ngati tasiyana aliyense akaone zina akapitidwe mphepo ina. Ndiyo yankha yamadzayankha kuti yazoonadi apa ndi mmene tikukhalira tisiyanedi. Ayi zabwino zonse ndikusowa munali amuna anga zaka 10 zimenezi koma zavuta ndizo. Ndiye musanachoke bwerani ndikumbatireni komanso tipyopyonane komaliza. Ndiye kumakhala kusiyana kwabwino ndithu. Komatu simabanja akuno ku Nyasalande ndiye kumakhala kutiwitsani makofi kutenga zovala za winayo kuzivivinyeza m'matope mwinanso kuthirana chitedze kumene. Ndiye kumakhala kudzokodzerana kutukwana usiku wonse. Ndani iwe bololo wachabechabe akachita kuchikamwa ngati selempani mamuna wachabechabe iwe. Chimamuna chanji chokodza pa mphatsa chimunthu chikulukulu inunso ndino amuna ino
kunja kuno kuli amuna osati inu amuna omveka fungo la makaka. Ndiye nayenso mamunayo amadzayankha, iwe ne nkhululu yeniyeni. Ndinunso akazi inu, kuliro akazi kunja kuno osati chiphazi ngati chikombolo cha zidina, akamayenda ngati akweza mizere yogawira anthu ndime kuti alime mbatata. Ndiwe ndani iweyo? Ndiwe ndani? Nakutenga uli khakhakha wachabechabe ukumagona pa chikopa cha buluzi kutsamira mwala. Munali ndani inu? Muthokoze ine ndamene munadzaona tauni adedza ino kukuchotsani kwanu kumalirana. Ndiye kumakhala wo kulongolozana mabanja akwathu kuno. Akamasiyana umakhadi kusiyana. Ena mpaka namalimba mtima kusasula nyumba yomangamanga. Nyumba atu yoti adayivutikira akuti basi tonse tiluze basi. Inu mukhala opanda nyumba, inenso opanda nyumba basi. Ndi mmene tu mabanja ako namathera. Zipongwe zikulankhulidwa kwa adzonzi sinikudabwa. Ndi mmene anthu timasiyana kuno. Analibe ntchito amene uja amene akuti analibe ntchitoyo nthawi ina anga adali mkuloko pa anthu mu mpingo mwawo monse. Anadaliridwa kuti akulu awawa ndi adolo kwa basi tiye tipange zimenezi amene ali thandizo kopa anthu. Dzonziso ndi ndani? Amene akuti ndi ndaniyo anakhala kunduna nthawi yonse imene makosana anali pa chiyengerero. Komanso muja ndimakambira muja zinangona kuvuta, koma anakhalanso munthu wamkulu, mulungu wake wa Mr. High Crying atamusekerera. Analowako ulemerero omayenda ndi gulu lalikulu la anthu omulondera. Poyenda kumayenda atayimitsa chilichonse, aliyense kuyamba kaye wasiya zimene akuchita. Kufunsa ndi chani akuti Mr. High Crying akudutsa, munthu wamkulu kwa basi. Oteroyo si munthu wamba, ni munthu wamkulu, ndipo sitingakuye kuti tibe naye ntchito. Ndiye muja ndakambira muja chimwene mipingo imene ikumadzimva kuti ndi yayikulu mwanji wawo kwapatira tambala komanso amtambo zinthu zikumakola pamenepa. Kukumakhala kukhomererana, kugwebana, anthu ena ake akumakhala ndi anthu awo kufika mpaka napongolamula kuti basi kumeneko kuli auje basi amene ali athu ena onse nikisi. M'madera mwambiri mipingo ina imene imadziri ikuluikulu yakakamiza zinthu kwambiri kuwapatsa anthu atsogoleri oti sakumtima kwa anthuwo, koma atsogoleri amene mpingo wawafuna. Ndiye kumakhala ngozi. Ndiye kunali kugwiritsa ntchito mphamvu, kugwiritsa ntchito ndalama, kuchita zisokonezo osati masewera, bora iwo apeza zimene akufuna basi. Pang'ono ndi pang'ono ndayamba kumamvetsetsa kuti ndi chifukwa chani ngati dziko takhala otsalira kwambiri, kumangokhala malo amodzimodzi kwa nthawi yayitali. Takhazikika kwambiri pa ndale, kusankha anthu odabwitsa, anthu omayenda ndi zikwanje, kusenga ena mderamo, anthu owopsa kwambiri amene amati akangoti asankhidwa palibenso ena ake amene angati mfwemfwemfwe ukawafunsa kena kalikonse. Aliyense amangomezera mate, kaya achite zimene adalonjeza kaya asachite, basi zimakhala chimodzimodzi, palibenso oti mfweyi. Nzaka za ma 1980 ifeyo ndi dziko la China tinali limodzi monga mayiko osaukitsitsa kwambiri, ndipo dziko la China lidali pansi pathu. Koma pakupita kwa nthawi China adasuntha kwambiri. Pano aja adali osaukitsitsa aja adali opemphapempha aja. Panopa amenewo ndi amene asanduka opemphedwa. Ife amene tinkapempha nawo limodzi pano timakawapemphanso omwewo, ambwana tithandizeniko, ndife osauka ife. Zomvetsa chisoni kwambiri, zochititsa manyazi. Kuyang'anitsitsa muonapo achimwene kuti nkhani zake zimakhala mmene timaganizira m'mitu yathu. Kodi mmayenda zotani mitu yathu? Ndale tuzakhala zikutipwereketsa kwambiri, kuganiza zogwetsana nthawi zonse, kuganiza zothana, kutukwanana, kusankhana mitundu ndi zina zambiri. Tikadali pamalo amodzimodzi chifukwa timaganizanso zimodzimodzi, sitifuna kusintha kaganizidwe. Zimene tidagwirazo ndi zomwezomwezo basi, palibenso otiuza zina zake zosinthika. Zovuta koma nkhani zake achimwene tisaname. Ujeni adama kupatsani moni, amati mwasowa ndikalemba kalata ndikupatsani moni. Makamaka lero pamene tikukondwera tsiku limene munthu wamkulu Ada Blazimenikano wa kunyanja adabadwa. Tingoti happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday munthu wamkulu, dzaka 85 tsopano simasewera. Ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abulande kuda kunyasalande sunga mvenze.
bwa gearbox yavuta kapena injini mufuna mapatsi a original bwerani ku Nabale Car Breakers kulitu mapatsi onse a original from Japan komanso German. Nabale Car Breakers, the home of modern cars.